National People Party ason atum Hidiso arong along mei kedo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen Karbi Recho Habe Mutiyar atum aphan Karbi traditional badge keron pon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini Matijong niphai 18 arni, Volongkom Aji pen 2 kilometer 3 Hidiso arong along National People Party asong atum Rongthom arat chingrum pen mei ingni pon. MLA election kilik nangkeleji dokdok apor ahut anuttin political party atum ta dode sangse pen vote kerek amei padolo. Lason thakthaksi lakha 11 Langpher MAC constituency angkang Hidiso arong along Volongkom Aji pen kahelo kilometer 3 along National People's Party asong pen mei padopon. Bangso amei along alui aman pen kachetongdun National People's Party General Secretary Shri Lima Longkumar, Nagaland State pen in charge of Hill Autonomous Committee, Vice President Rajan Timung, Hill Autonomous Committee Vice Chairman Sukur Singnar, HAC lapen Rongthom akangbura atum chetongdun. Pini bangso amei along don 50 sose arat atum kaprek kaprek asong pen National People's Party asong along chepa-okdun pen mei kejut angdeng ahut National People's Party ahin pen Rongthom arat aphan akejoi pen Sintex ronpon pen mei mesen pen pachunpon. News Desk Report, Karbi Daily News. Patumi West Karbi Anglong lakha 2 Karbi Rongsopi Vodeng Siri pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang arideng pen Recho Habe Mutiyar atum aphan Karbi traditional badge keronpon. West Karbi Anglong lakha 2 Baithalangso LA kaparlopon lakha 2 Karbi Rongsopi Vodeng Siri pathu aklam along Recho Habe Mutiyar atum aphan akehai CEM Tuliram Ronghang arideng pen Karbi traditional badge ronpon. Sonsi non kevangji 2021 aningkan pen ke Karbi Anglong kedo-an rong asar Habe, Recho, Hemai Mutiyar atum aphan poho, choi, hanthor lapen seleng Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponpo pusi lamchak chepipon lapen Traditional Village Council atum sitame selamponpo puta thanpon. Lapen neli atum aphan pangjaklo, jailetko. Non Karbi Anglong Autonomous Council pen monit ningkan kimi 2021 aningkan pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum aphan, Habe atum aphan, Mutiyar atum aphan, Hemai atum aphan, rong asar atum aphan, poho lapen choi hongtho, lapen kedak seleng, Karbi Anglong Autonomous Council pen, Karbi Anglong kedo-an rong asar atum aphan itum, Karbi Anglong Autonomous Council pen dak. Bangso amei along Longson Tokbi pensi mei chepahemphupon. Labangso amei along alui aman pen akehai CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM Prodip Rongpi, EM Mongol Sing Timung, EM Amar Sing Tisso, MAC Prabhat Chandra Taro, MAC Diuphing Maisla, Deputy Chairman Ritesh Enghi, lapen abarim CEM Bidya Sing Engleng chetongdun. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Matijong niphai 18 arni Dongkamukam rongsopi along Hamren District Committee CPI ML pen patirpiponsi pini Sankalpa Divas alangliphan kachikimo asai dengpon. Labangso amei adap porphai 9 apor CPI ML asong pen Prekjam ahavar along mate Longphli ahavar along sitame Sankalpa Divas ketalon mate Comrade Vinod Mishra alangli pini an karlitang ningkan 22 aningkan kepleng kechok arni CPI ML asahem along chikimo asai deng. Ang Comrade Vinod Mishra ingdeng 22 bangso a-death anniversary lo. Lasi nelitum dak CPI ML Hills Party Committee lapen dak West Karbi Anglong ahin penta pini alangli bangso death anniversary aputhak nelitum Longphli adim si chikimo ponlo. Elong ke dak nelitum Dongkamukam along, elong ke Dokmoka along, elong ke Diphu along lapen elong ke Hanjanglangso along. La Longphli adim ansi pini Karbi Anglong along chikimo pon. Lasonsi CPI ML Hamren District Committee pen Dongkamukam along sitame Sankalpa Divas mate Comrade Vinod Mishra karli arni chikimo pon. Songjapi Sangpi Protima Enghipi kaningje pon atengke rat kachari atum kechokche ajoinesi nonpu anta hemprek vanthekthedetlo lapen hemprek longle tike chesongbomjilang puta than. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Rongpangbom pathu aklam along BJP pen mass joining program padopon. Matijong 18 arni Bharatiya Janata Party ahin pen lakha sirkep Amreng Constituency Mondol Committee ahin pen Rongpangbom pathu aklam along mass joining program padopon. Bangso amei along akehai Romesh Chauhan ahin pen mei chepahempupon. Lapen mei along ardi kipidunji pura akehaipi Rina Terangpi, local MAC, District Mondol President akehai Radip Ronghang, lakha sirkep Amreng Mohila in-charge Bari Beypi, VDC Sojeng Development Block ahin pen akehai Lucas Milik lapen ongdung kethe kiding atum manpeng pen chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along kadokave throksi polling station arat prekjam prekjam arong pen chingrumsi bangso mass joining program kedengpon along chetongdunsi ning karong chipidun. Lapen laso amei along bang 240 sose arat kaprek kaprek rat chari asong along pen che-o tekangsi Bharatiya Janata Party along puthot nangchepa-okdun puta than. Lapen puthot rat angno kethanthu pini amei along pu-an amuluk nangchepa-okdun ke ilitum chinidaklo. Athe Karbi Anglong arlo pen chenglok state government lapen central government anta kejapon kemesen pen ajoklo pusi than. Lasi puthot non kevangji MLA election ahut sita mesen avote pen non kedobom BJP arat chari asong alongle ning isi dothip lonang lapen pahaivek lonang. Anlote Karbi Anglong arlo ta kachingthur amo kelong ongthu muchotpo pu thansi mei ingsamjin pen pajutpon. Hamren pen Waisong Teron, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.